isheni ghami, akukuhou chekelo kha kima khodo shi, kichimi khunoqo, axusha ghi püzü, ishi atsala hi kutolo, Alhou no okimi keu vecheo no, atughudo hi kutolo kha ghi lupekelo. Eno aki kiho aki vipe nongu kümtsü kümgha tsü ani, eno nongu kümtsü kiho ani. Ado hipau lo, atsala hipau ye kichimiqo ikhilu ghi, aki ghini eno Alhou tsa vecheo, nongu kümgha tsüni kuto ani. Alaghi ajeli kütüta lono, nongu kümgha tsükelo, eno pula ani, Alhou ye atsala hipau vecheo itaghi, nongu küxü lo atsala akhi ala süküpha tsü nani ke pini aküpülü shi ani, Alhou no nongu kümtsü kümgha tsü peni, ningu ishi no kuhou veni keu küpüghü, aki ghini shini, eno ale kiphe, ma ye akümla gho, tinguna alou no Alhou shepe, eno kichimiqo ghenguno kükümgha kighini do anani ke, hipaqo kümtsü lo kükümgha Alhou ghungu kimithe ghi, ningu shikumto, ningu lo anguagha kivi tsüpeni ke, eno kümtsü züqho shi aki ghini shiluveni, nongu no, nongu kibo he kütsüpe ngoluve aghi ye, eno aki ghini shiveni. Alhou she, Alhou she, hallelujah, kimithe, aje kipi aküghü shi kükau. Ni kimiye chekeu, ni Ampeu Jisü, she kimithi keu, aki kheu aki vipe otsa ani. Alhou tsa lono pe, atsala khipau nongu no akhoto akughupu shini keno, nighi atsala tipau akughupu shi khiltsüni pe. Ampeu ningu ye, ni chekeu akükuhou lo, kichimi khunoqo nono aküxü pa ghi tsükeno, panongu küxü ghenguno o shikimthi tsüghi. Atsala hipau kichimiqo kümgha tsünike, aküpüghü pekthi pesü sü, Ampeu Alhou lono kükümgha khuni ke ningu ye kutope ngoluvai. Atsa pimi, ale phemi, alaghi jeli kütüta lono aküpüghü pe ithani akimi ghenguno okhunju ani. Alhou küpükini kikimi ghungu kimithe küka vecheo no, ini kholu pelo, pilu pelo, eno atsala hipaqo vecheo ye Ampeu Jisü, ni kighini lo ni lakhi phelo, ni pu ni ghina lo kha akimi timi küpülümi kümtsü, akhoto shi akibo kümtsü lo, eno itaghi, kichimi khije he nono aküxü khüpa tsa ani keno kümtsü ghenguno kükümgha shilupeni, o jelo no ni kümla süche do hutho ni, Alhou ghungu kimithe ghi ningu hukuthu shi tsülo pi, Jisü akiviu jelo no apulo khunjin khwani. Amen. Alhou she, she. Tiqheli ghenu tuki, ni oqo lo itsüni, oghüza kulo aji, o ipeghi keuno, Vinequ kimithe tsü, o küka atuluni, iu kümla qo pesü, o yeza küpümla, izüki nishinamu, inezü pijinamu, tipaqo ye khamna, ni khakulu olikhi, kumupe ighimomu, cross pilo ni opelo, ozülo pikümsa, kükuku laju ani, züpuki lo ghi ani, ishiki mithe tsülo, iküxü ashekalo, nisütha huchekelo, yeghiki thelo uno, o küka atuluni, tiqheli ghenu tuki, ni oqo lo itsüni. Amen. Sino, ino akümla ghenguno akighini shiveni ke, küpülümiqo, akümlagho oulo pektsü pesü ngolve penike shikimthi ani. Akighini shiveni. Akiqheu ajukuvu kükau Ampeu Jisü. Shekhekeu, shikimthikeu eno sükümsa agigihu ye otsüküzü puke. Oshikimithi ani, Alhou kükümgha kivi no niu gholo ngo tsükeu vecheo no, shinaghi atsala akiviu pesü niu shitsükeu ghenguno oshikimithi ani. Ayeghi hipau lo, aküxü kivi himno aküghüpu ameküshokta keu mkaha keu kükümgha kivi pesü, ni kümgha tsükeu ghenguno oshikimithi ani. Nono kümgha tsükeu timi dele kutomo akeu gholo, ni phi Ampeu kümlagho akiviu pesü ishi no onekithe lo ighi akeu nono kümgha lono, ikhilu tsüpenike ghenguno oshikimithi ani. Ampeu Alhou no ayeghi hipau lo timi kümgha tsükeu ye ajeli kutomo lono kümgha tsü chenike. Tihu lo Ampeu Jisü, o akimi tishi ghi, shikimithi keu otsü ghi, o küpülümi qo no, nono kümgha tsükeu Ampeu nekithe lo pesü ighi ani, akümlagho jeli hipaqo kümtsü nono ikhilu tsülo, chighi lo lakhi pesü omlani, apighi lo Ampeu tipaqo kümtsü chighi lo lakhi pesü no omlani, keu ithulu keno ithukulu ithukumlagho, Alhou lono kükümgha ighi luni shikelono, aküxü apushu luni kelono, shilu küsa veküsa lono sükusho kivi tsüpeni kehu, akümlagho jeli pesü omlani, akimithe kula küpushu keu ghenguno, maye apuno tsala tola keu ghenguno, akümlagho pesü no omlani, Ampeu pikha kümla kümlagho, nono ithulu va tsa ke, shina Ampeu no, nono küpülümi kükho kighini, keu pesü no omlani keno aphi Ampeu gholo nono kümgha tsükeu pesü no, onekithe lo ighi akeu nono kümgha lono ikhilu tsüpüzü, o küpülümi qo lo ashi lo kükümgha avehu shi akeu itaghi kümgha tsü lo, aghungu lo kükümgha avehu shi akeu itaghi kümgha tsü penike ghenguno, ni kighini hipau petsü ani, eno Ampeu akimi tishi ghi, keu pesü no Ampeu Alhou ye mla masa ke ipi püzü, akümlagho ajeli kütüta lono okizü lo pesü ighiva keno, Apu Alhou no kümgha lono ikhilu tsüpüzü, kümgha keu shi tsüpenike ghenguno Jisü je lono inikhu ani. Amen. Akiqheu Lhou shiani. Sina ningu khabzü Alhou tsa khaksa jene kuta akeu tsa toye. Akithi ghikshi hipau lono ni sotsülo. Alhou tsa hipau pe ningu khaksa jene. Ningu Alhou tsa lo iloghine. Sina ningu khabzü Alhou tsa hile jupukuni. Jeremiah 29 ajo 21. Akithi eno la shevechesü Alhou iloghivai. Eno ni kaha kilo iloghivai. Tipau no aleghi lala iti tungqo ghikhi peuvai. Eno alhi kisha lo lhothemiqo mchepuvai. Alhou timiqo, ovekeu ghulo kilo Jeremiah no mlokaghi atsa hipau pesü Israel miqo vilo pikeu tsa ke. Eno ishi aye kha hipau lo ghi, ni ye kha laghi pishipu ithulu akeu ye, akithi kumono aye kha chaavai. Apu juqho lamo, aza juqho lamo, atianu juqho lamo. Eno ishi adaghulo ki hipau lo ningu qo ghi hile hi shopkulani. Aye kha no akithi msa kelau no itsaavai. Eno ni ghakhu, ni yeghi kha, ni khibo, eno ni qo ni ho. Aye ghi hipau lo akithi msa kelau no itsani. Adaghulo ki tipulo apu eno aza noqo, no ye kibo sasü khilau cheni kea. Wa Alhou timiqo, Alhou ithi akeu papu ye pa kibo sulu cheni. Joshua 24 ajo 14 lono 15 lo ningu no ithulu ani. Joshua no atsa ishi pe. Nongu Mesopotamia mi eno Amorimi qo Egypt lo mla chekeu Lhou phevelo, ni eno ikibo ye Ampeu Alhou likhi qheni. Alhou mtha keu papu ye pa kibo eno pa lagha pa phughi ghave cheni. Daniel 5 ajo 25 lono 31 lo ithulu akeu ye, kuno akükau Belshazzar no khatha pe aji sho akeno, tipau doghulo kilo no Alhou no pa u lono atsa tipau ye tse. Akikihi, akimighi eno akikije. Akikihi okaphu kihi thavai. Eno ahulo sikemu okaphu ahutomoe. Eno akimighi eno akikije tipau huno oka lakhi no Persian mi eno Media mi ulo süvai. Tipaji no akükau Darius no Babylon kükau Belshazzar hekhive. Aye kha püghave, pa kakha kahave, eno pa kibo kahave. Wa Alhou timiqo, adaghulo ki hipau lo, aye kha lo, wa punoqo kümsü kepu ani, chumza avai, shomza avai, khatha pe kive khele avai, aküpülü ghili mtha avai, eno nono apu ke, nono kiu kiu shaghi no mono apu ke oghoe, kema adaghulo ki tipulo, no khile ngo no apu shiani kea, okibo akholo, Joshua toi, okibo sholo, eno Ampeu Alhou no okibo sau penke, no ye angu agha khulo aka khumto khulo. Ampeu Alhou no otrom rules penke, adaghulo ki hipau lo, Alhou ithi keu papu shilo. Aza noqo vilo shipuni shiani. Matha 20 ajo 20 lo, aza kivi lakhi no pa keu no pa kibo sho Ampeu Jisü Khristo tsüni shikeu. Zebedee nu paza no Ampeu Jisü Khristo vilo shipe. Jisü kuno ikipe ighini keno. Hi inu lakhi no waju, lakhi no piu khislo. Atsa hipau ye keu toi Zebedee nu paza ye. Li kibo pe Ampeu Alhou Sümi shi kümsü kea. Aza kivi lakhi akibo shulu chene. Wa Alhou timiqo. Amqo akeu lo ithulu shi akeu ye, aza lhoksa no ayeghi kha no tiqhimi ghave chene. Atughu kükami akeu 21, ajo 1 lono 21 lo ithulu ani. Ghenguno Jezebel lo akükau Ahab no kakeghuno kila, Naboth zainu pano lunishive. Tilehi pano Naboth pila, alu hipau Isabel pe, ikemu hiye otsümo ipe. Tilehi Jezebel no pano amqo shipüzü, atupe Naboth vekhive. Eno atsü no Naboth jimleve. Tilehi Alhou no Elisha tishipana akeu kilo, no yeulo, eno atsa hipau pesü aküva Ahab vilo pilo, eno atsa hipau pesü Jezebel vilo pilo, nono hipau pinive keghono, olagha kipitimi lono, kipitimi akeu lono achiu lo züme pene. Eno otsü atsü no Jezebel phughi lono oshichuve, ono jimleve pene. Eno olagha züme pene. Ipi atsa hipau Elisha tungkupu vilo Alhou no pipe. Pano lagha ghave, akibo lakhi lo, apughi lakhi lo, aza lhoksa vecho, ayeghi kha ghave keu, akibo ghave keu ithulu ani. Wa Alhou timiqo. Atamiqo, eno itehi, Mathemiqo, oha kholo, Mika 27 ajo 6 lo shi ithulu akeu ye, ishi adalu ki hipau lo, eno tiqheli hipau lo, Mathemiqo no apupe, azape, kümsü pe thavai. Eno panongu no ishi adalu ki hipau lo, apughili azaghili thamovai. Wa Mathemiqo, o kighithipe kümtha toi khikevilo, o lo kütsüpe mbomzümi toi khikevilo, o ushitsape inami toi inamo shi khikevilo. Eno ishi Mathemiqo, nono boss chikeve khile mava kea, o hero khile mava kea, no ye pala mava, no ye phone mava, eno ishi Mathemiqo no aptsani mava, zatsani mava, eno puthope putoshi, putope putoshi khava, o hero ye pala mava chenye sha. Idanani, ithuklo, ithuklo Mathemiqo, no ye ushitsa ye phone lo mavai, no ye ushitsa ye puthope putoshi avai, o ushitsa ye pala mavai, idalo, ithuklo, Mathemiqo, o kholo, wa adalu ki hipau lo ithuklo, chigisa je na khibla ko lo tsukumo na sane, Mathi 23:23 lo ithulu akeu ye, Ampeu Jisü Khristo pe, o nono thuvena napa, ghi chigisa je tsene kemo nongu ye, ine kiu shile kena shichemoe, Alhou timiqo, akaye, akaye, mna khivena, abi ye kipa ke shipe, o kuro ye mna khive püzü, o kachighi Alhou sülane. Adalu ki hipau lo kibo shi, o kibo pughana sane, o koho, eno lagha pughana sane, apuno kone, azano kone, Mathemiqo ne, pukapsalo. Ningu akini shishane, eno ishi ye, kichimi kikulu tsalake, ighono, akini kimji atughuno. Apughi hipau lo ape lhota chemno kumo akimi ghono akini shine, eno lhota chemno kumo akimi ghono, tipau kumo akimi ghono kikimgha veslo, eno akini kimji akini ono. O kibo, ghenguno ikhune, ningu aqo shi, akini shivena, ikhavene, apa Alhou shikimthi vai, ni phughi lo ampe lhota chemno kumo akimi qo kümgha tsülo, eno lhota che khola akimi qo kümgha tsülo, nono ningu kibo sho tsülo, nono ningu kibo hapho tsülo, shokümzügha, shokümzügha no, ni phughi lo ni kibo lo mavai, atanu qo phone lo ni ida mavai, eno azano qo na mlo kimena khoizu vinchene. No ningu kibo hapho tsülo, no ningu kibo sho tsülo, ni küpü hipau no kishekha vene ake, o ngu kimthe ro ningu küpü hipau kishekha tsülo pi, apo no ngu kimthe o jelo no, ni küpü kishekha vene keu ghalo no kümthe khwani. Amen.